Karai Kasang hte tsam ai shara kaw e rai yang gaw, anhte htinglut taw yang rai yang, anhte sum na lam ni nga ai. Myit n-gun atsam ni sum na, simsa lam ni sum na, kabu gara lam ni sum na, shani shagu na, sak hkrung lam gaw, tinang nsin kaw e hkawm ai ni tai wa na, Karai Kasang jaw ai chyeju ni sum na, jahtum gaw, htani htana asak du hkra i, anhte sum chye ai re. Ngwipyaw kabu gara a lu ai jahpawt manap rai u ga, tsawra hkungga ai nu wa hpu masha ni hte rau, KBC online manap hpring hpram mungga lamang hta e bai hkrum lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Yawng ngwipyaw nga myit ga law. Dai ni, dai hpawt manap gaw, sha num maran Jaseng kaw na, anhte kamsham ai kashu kasha ni, wenyi n-gun atsam bai hkam la lu na mungga ga baw gaw, htinglut let Karai Kasang hte tsam mat wa ai Hkristan ni n tai ga, ngu ai ga baw hta e, wenyi n-gun atsam jawm hkam la sa wa ga. Htinglut let Karai Kasang hte tsam mat wa ai Hkristan n tai ga, ngu ai ga re. Lata da chyum daw ni hpe hti na re. Mihka laika daw ba 6 daw kaji 8 hpe hti na re. Masha wa e, mai kaja ai lam shi nang hpe madun dan myit dai. Dinghpring ai lam, tsawra matsan dum ai lam hte na a Karai Kasang man e myit nem let hkan hkawm na lam hta kaga, Yehowa gaw nang hpe hpa hpyi a ta? Ga Shagawp laika daw ba 16 daw kaji 18 hta mung, gumrawng gumtawng ai wa gaw hten bya ai shawng e, myit kaba ai gaw kadawng mat ai a shawng e rai nga ai, ngu jang, anhte ndai chyum daw ni hte lakap nna, anhte myit yu na lam gaw, htinglut ai ngu ai ga si le i, htinglut ai ngu ai ga si hpe gaw, anhte madat yu ai shaloi, anhte myit mada da ai shara lam ni kaw na, htinglut ai ngu ai ga si gaw anhte grai re na i, myit kata kaw e grai pyaw lam gaw n rai nga ai. Rai timung, hpyen masa hku na htinglut ai ngu ai kata kaw na gaw, retreat ngu ai hte e, bai n-gun atsam la na, bai n-gun da ting ai ngu ai kumla ni lawm ai. Rai timung, nu wa hpu masha ni e, dai ni Hkristan ni a htinglut ai lam chyawm gaw, bai yu ga i, anhte. Dai ni kamsham ai kashu kasha anhte ni, tinang hte Karai Kasang a lapran kamsham ai hte ni htep ai hku na i, sak hkrung ai ni, anhte rai taw ai kun? Kalang lang gaw anhte kamsham ai Karai Kasang hte ni htep ai hku na n rai taw ai sha, tsan mat ai shara kaw e anhte du taw ai, ngu ai hpe e, n dum shami anhte n dum n dam nga lai mat wa ahkying ten ni nga na re. Anhte n dum shami htinglut nga ai Hkristan ni tai taw nga ai hpe, anhte a gawng kya ai lam ni, anhte a gumrawng gumtawng lam ni, anhte a madap mara lam ni, anhte a chye dum kum dum ai ni hte tinang a tsun shaga ai lailen ni gaw, n dum shami Karai Kasang kaw na htinglut taw ai, Karai Kasang hte tsang taw nga ai, ngu ai kumla hpe e madun chye ai anhte ni rai nga ai. Dai ni Chyum laika hti akyu hpyi, nawku jawng sa mungga madat ai lam hta e, gawng kya ai hku na, gaw ngwi ngwi, tsam mat ai ni mung byin chye ai zawn, n dum shami anhte a arawn alai hte tsun shaga ai lam ni gaw, nawku htingnu kata kaw nga dip a, Karai Kasang hte tsan taw nga ai, ngu ai hpe e, mahtai shapraw ai ni mung nga na re. Esaia laika daw ba 59 kaji 2 hta, nanhte a shut hpyit ai gaw, nanhte a Karai Kasang hte nanhte hpe jahka kau myit dai. Shi n na lu hkra, nanhte a yubak gaw shi a myi man hpe magap kau nga ai, nga na tsun da re. Chyum laika kata hta e, dai ni anhte yu ai shaloi, Karai Kasang hpe grai kamsham ai law, Karai Kasang grai tsawra na i, hpaji byeng ya pyi jaw da hkra re ai ni a labau kata kaw pyi, Karai Kasang hte tsam mat wa ai ahkying ten ni nga ai re. Karai Kasang kaw na htinglut mat wa ai lam ni gaw, anhte Shawlumon hkawhkam a lam hpe e, anhte yu na hkaja mai ai re. Karai Kasang jaw ai hpaji byeng ya hte mungdan hta e hkum tsup ai hkawhkam langai hku na grai mying gumhkawng ai hkawhkam langai a sak hkrung lam pyi, n dum shami Karai Kasang hte tsam mat wa ai lam ni gaw, 1 Hkawhkam laika daw kaba 11 kata hta e, Shawlumon a madu jan hkawhkam shi, shi gaw madu jan grai lu ai kaw na, hkawhkam shayi sha pyi 700 ting lu ai. Dai kata kaw e sumla hpara naw ai shi a madu jan ni a lam, dai kata kaw e mu lu ai re. 1 Hkawhkam daw kaba 11 kaji 4 hta yu shaloi, kaning rai nme law, Shawlumon asak kaba wa ai shaloi, shi a num ni gaw shi a myit masin hpe hpara shatsam ni a hpang de woi shadam kau ya ma ai. Hpara shatsam ni a hpang de woi shadam kau ya ma ai. Sidun hpara Asherawt hte e Amon hpara Melkon ngu ai ndai hpara ni hpe naw ai. Yerusalem tawtap kaw e bum kaw nan hkungri ni shadun nna nat nawng ai lam ni galaw ai. Shi a sak hkrung lam gaw kawa Dawi zawn, Yehowa Karai Kasang kaw htep lahti kamsham ai kashu sha n rai taw ai kumla ni gaw, dai shara kaw mu lu ai re. Dai kaw e, Karai Kasang gaw shi hpe gara hku bai tsun ai i, 1 Hkawhkam laika daw kaba 11, kaji 9 kaw na, 11 kaw e hti ai shaloi, Shawlumon gaw myit kayin wa nna, hpara shatsam ni hpe n hkan nang na nga, nga nna, lahkawng lang shi kaw dam pru ai hte aga htet da ai. Israela Karai Kasang Yehowa kaw na yip mat wa ai hte, Yehowa a htet da ai ga n hkan shatup wa ai majaw, Yehowa shi hpe pawt bu nga ai. Dai re ai majaw, Yehowa gaw Shawlumon hpe, nang ndai lam galaw ndai hte, ngai nang hpe htet da ai ga shaka hte hkang da ai lam ni hpe n hkan nang ndai majaw, ngai kaja wa teng teng na a mungdan hpe garan kau nna, na a mayan wa hpe ya kau na we ai. Ndai gaw, Israela mungdan lahkawng lang, lahkawng brang n ga shi shaloi na i, Karai Kasang Shawlumon hpe e tsun da ai lam, dai ni gaw, dai kata kaw e mu lu ai re. Dai gaw hpa majaw ta, Karai Kasang kaw na htawt sip mat wa ai, tsam mat wa ai rai yang, Karai Kasang a shadum ai lam ni dai hku nga ai re. Dai hte maren, dai ni Karai Kasang kaw na htawt sit ai kadai naw nga ta? Ndai Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 13, daw kaji 10 kaw na 13 kaw e, Lawt ngu ai masha langai a lam mu lu ai. Lawt ngu ai wa gaw Karai Kasang hte e tsam mat wa ai, htingnup mat wa ai masha langai hku na mu lu ai lam ni gaw, nambat langai hta gaw, shi gaw mungkan sutgan hpe nambat langai shawng tawn ai lam shi hta mu lu ai. Abraham hte lamu ga lata garan ai ahkying ten hta, grai rawt jat galu kaba wa ai shara, sutgan ja gumhpraw tam loi na shara hpe shi lata ai shaloi na, shi a lam ni mu lu ai. Nambat lahkawng gaw, yubak lu ai Sodom mare masha ni hte rau hku hkau ai, shi a gawng kya lam gaw dai re. Nambat masum gaw, mungkan sutgan hpe tam nna, Karai Kasang hte htinglu htinglai ai lam ni nau n nga wa ai. Dai gaw Karai Kasang kaw na htawt sit mat wa ai Lawt a lam, dai kaw e mu mada lu ai re. Kalang lang dai ni anhte mungkan shinggyim masha ni, kamsham ai kashu kasha ni, hpa lam hta mahta na Karai Kasang hte tsam mat taw nga kun? Hpa lam hta mahta na anhte Karai Kasang hte tsan ai shara kaw du taw nga ai kun? Dai ni bai myit yu ra na re. Petru gaw shi a hkrit myit a majaw, jahkring mi laman masum lang Madu Yesu Hkristu hpe nyet kau hku na, Yesu kaw na, Madu hpe kamsham ai kaw na, htawt nawt mat wa ai, htawt sit mat wa ai lam, shi hta mu lu ai re. 1 Samuela daw kaba 15 daw kaji 11 hta, Shawlu hkawhkam a gumrawng gumtawng ai lam ni i, Shawlu gaw Israela mungdan a nambat langai hkawhkam re ai, Karai Kasang shagrau da ai, rai tim, shi a gumrawng ai lam ni, n madat n mara lam ni, rai dum ai myit masin hte shi galaw ai salawat ni na majaw, Karai Kasang a chyeju kaw na shi tsang gam mat wa re. Karai Kasang kaw na lam yip mat wa ai, htingnup mat wa ai rai yang, hkam sha ra ai lam ni hpe anhte myit yu ga. Dai ni, Karai Kasang hte tsan ai shara kaw nga hkrup ai rai yang, nambat langai, azim sha myit yu na, aten n jaw ai majaw, Karai Kasang hte matut mahkai ai lam ni, anhte sum wa na re. Nambat lahkawng gaw, kyu hpyi lagawn ai majaw, Karai Kasang kaw na n-gun atsam n lu la na re. Nambat masum gaw, Chyum laika hpe shingdu tawn kau ai majaw, shawng lam kaw e lam dam ai ni anhte tai wa na re. Nambat mali, Karai Kasang a htingnu hte anhte tsam mat wa na, nambat manga gaw, Chyoi pra ai Wenyi hpe myit shayawn ai ni anhte byin wa na re. Anhte gaw Madu hpe kabu shangun ai ni n re ai sha, Chyoi pra Wenyi hpe myit shayawn kau ai ni tai wa chye ai. Nambat kru gaw, nhtoi hta hkawm sa na lam n nga wa na re. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai kashu sha ni, nang ngai anhte htingnut taw ai rai yang, n-gun da ting na Madu Karai Kasang Wa hpang hte bai shani sa wa ga, anhte bai awng dang ai sak hkrung lam hpe e bai hkam la lu na matu, anhte shakut sa wa ga. Grau na gaw, anhte hta e Karai Kasang hte tsam ai shara kaw e rai yang gaw, anhte htingnut taw yang rai yang, anhte sum na lam ni nga ai. Myit n-gun atsam ni sum na, simsa lam ni sum na, kabu gara lam ni sum na, shani shagu na sak hkrung lam gaw, tinang nsin kaw e hkawm ai ni tai wa na, Karai Kasang jaw ai chyeju ni sum na, jahtum gaw, htani htana asak du hkra i, anhte sum chye ai re. 1 Korinhtu daw wa 3 daw kaji 15 hta tsun da ai, wenyi du hkra sum chye ai da. Dai majaw, anhte awng dang lam amyu myu hpe e myit mada ai rai yang gaw, anhte n mai htingnut ai, anhte n mai tsang gang ai, anhte grau shakut ra ai, Karai Kasang a kashu kasha rai yang gaw, Karai Kasang hte htep htep hkan ai ni tai yang gaw, anhte awng dang ai sak hkrung lam hpe bai gaw shajaw lu na re. Jahtum hku na, 1 Yawhan daw wa 5 daw kaji 4 hpe hti na re. Karai Kasang kaw na shapat ai wa kadai rai timung, dai mungkan ga hpe dang kau nu ai, padang lam chyawm gaw, anhte a makam masham rai nga mali ai. Dai ni anhte a makam masham gaw, htingnut ai n re ai sha, grau na, Karai Kasang hte ni htep ai makam masham hte, awng dang ai lam amyu myu hpe matut na hkam la sa wa ga, ngu na mungga hpe e, ndai ram mi htawn tsun let n-gun matsan jaw dat nngai law.